Kur aqpoeq, yarkhof shaqkhof khof gar, ngaq-euq arli yur-anr, kuqdzaq shaqkhof maqtsaev gartanr yirciv maqngaeq-eu, kuqdzaq baer sarlar zeur gartanr baer mawrmawr-eu tsanq laer aer-eu, aqpoeq dawqdaq daq-eu lof-aer, zanr maqbyov ni-eu aqcuiv dawqdaq daq keuv laer aer-a jer jircoq ni, kuqdzaq shaqnan khoer nar, aqdzawqma zawr nymr khoer laer, gartanr jir nanr ciq nar aqbawr zifma nymr ciq laer, dawqdaq daq-eu lof-aer aqpoeq zanr kharjav aqbawr zanr kharjav lof-aer, dawqdaq daq-eu ngeur sar paqkhawf kurtsov maqtsaev ni, zaqyoeq huiq le nar zanr ter maqbyaer, arghawr mawrle nar zanr sir maqsaeq ni, darma zanr tsanq dawq coer yawlaw jav-eu lof-aer, darma zanr janr ngamaf pur khaeq jav-eu lof-aer-eu, aqkar dardaq nae maqgar, arni-euq jircoq ni darkhar luf-euq maeq tiq-awr nae, yawqjeq nav yawshar khof janrkeuv keuv jawr nar, aqkar mr-aer zaqkhof mr-aer dawr nae, myavkar cu jeq daefjir-awr bawr mir lanq ler ter, lar mirjeq zajir-awr nae-eu, aqkar mr-aer zaqkhof zadawr myavkar jeq shar jeq zajir-awr nae-eu, tsuif nuizanq zaq lawr nar naqyaq yanma lawr, tsuif nuijae zaq shar nar naqyaq jae ma shar-awr nae-eu, aqkar puvlanr dzaeq caw mawq cawq kur-awr nae, kurdzaq kurdawr-eu jir, aqkar nuinoeq lof bawqtov lar taef aqkar dzaqdzer paertawr mrcu dzaqsaq zaq-anr yaer nanr dov, dawrdzer bawqlawr maqyar dawrsar zaq-anr, yawqjaq dawq jir-awr nae, surgar maqshuq-aq uir yur tmq ma, tserlan ghawq-anr lavshawr maqshuq-ar, surgar maqshuq uir yur tmq ma tserlan ghawq-anr lavshawr shuq-aer ghaer lawr nar, khoqshir uqyaer sher laer manqjaq shir maqtser-ar, khoqshir uqyaer sher laer manqjaq shir mr maqtser, aqpoeq shir tsuif ni tser laf yanr nga-awr, tiqnan maqghar sanqpov kuq maqkar laer maqaer, tsernan maqghar sanqpov kuq-aq, ngaq-euq aqmuiq-euq pawqlawq yawdzanr dawqtaw, ngaq-euq arziq-eu pawqlawq yawdzanr dawqtaw, ngaqmuiq-euq hawq mr tser kar banqjaq daq-anr, aqkar nuinoeq lof bawqtov ha-anr mir, yawdzanr lof-aer guiqlanq hanr tsaqle-awr nae, surgar maqjir tsawqpuq mirmuiq, tserlan ghawq-anr lavshawq maqjir-ar, tsergar maqjir tsawqpuq mirmuiq tserlan ghawq-anr lavshawq jir laer ghaer lawr nar, mir-or aqyuif shaer dmr dar maqtsaev, tsawqpuq mirnae-aq yawtsaev lanq ka maqtsaev ni, mir-or aqyuif shaer dmr dar nmr maqtser, nya ba ghawq-awr tsaev ma nar mawq ghae-awr nae, tiqnan maqghar sanqpov tsaev lanq ka laer maqaer, tsernan maqghar sanqpov tsaev lanq, arziq-euq pawqlawq yawdzanr dawqtaw, ngaqmuiq hawq mr tser kar banqjaq daq-anr, Kali-anr nae iqnan dzaq tiqpov jir nga laer-aq, bawle zale-awr nae guiqlanq uqtav jav nar laf yur mir, yawdzanr uqtav jav nar laf nyaef tsaq nae aqkar, jirkhaer caer nan tov nar jirdan tser jeq ter or tser yir saer laer zeur lar jir-awr, bawqkhaer hawq nan beuq nar bawqdan hawq jeq khof-or hawq nyir-awq zeur lar jir-awr nae-eu, nuinoeq lof bawqtov lar, nuidur lof tov laf tsaq-awr nae-eu, laqkhaq caer caer lar daef ma. Aqkar terkhaer shaqnan deuv terdanr shaqnan khof-or shaq nyir shaq zeur lar-eu tae, aqkar, laqkhaq shaqnan khof-ar lanqdawr shaq jeq khof-or shaq nyir shaq zeur lar maqtae ni-eu, kuqdzaq ya, yaer kuqdzaq-anr nae aqnyoq saef-eu jir aqkar, nyoqzaq saef nar nyoqma maqsaef ni-eu, tiq mawr saef nar tser mawr lanq-anr nae, tsuif nuijae zaq shar nar naqyaq jae ma shar nae, tsuif nyi yanyaq lawr nar naqyaq jae ma lawr nae aqkar, guiqlanq lawr nar ghoer yawdzanr miqma yawlanr naq gaq-awr nae-eu, guiqlanq miqma naq heu yawdzanr miqma naq maqgaq bawq, guiqlanq kur nar tov yawdzanr miqma kur naq gaqle-awr nae, aqkar laer maqbaw jmr shar maqngeur, bawlaf jmr shar maqngeur, maqbaw jmr shar, aqkar bawlaf jmr khof lar taef-a, maqza jmr shar maqngeur, zalaf jmr shar maqngeur, maqza jmr shar ngae, maqza yawka shar maqngeur, maqza puqsawr jmr shar nae, aqkar laer bawmir lanqzaq mir caer nae, nuinoeq lof bawqtov lar nuidur lof tov laf tsaq-awr nae-eu, yaerkuq dzaq-awr nae, yaerkuq shaqkhoer kur-awr nae puqzaq daeqzaq jircuf ni dzawqgui aqyuif dzawqnya nyir, puqlanr dzoeq caw mawq cawq kur nae kurdzaq kurdawr-eu jir, aqkar nuinoeq lof bawqtov lar ghae taef-a jircuf ni, heumyav aer keuv naeq nar guiqlanq le taef-a. ละคร ละคร ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม